ob hnub peb ua na, mus xauj saum tag na. Lub tsev ob peb hnub ntawd kuv tuaj thaij peb sawv daws saib na. Tam sim no kuv rov qab tuaj, kuv tuaj ces kuv rov qab tuaj thaij peb sawv daws saib. Lawv ua tau zoo nkauj kawg na. Xyoo mas lawv xim ub no tsuag kawg li. Foom no tshuav lab ub tshawv tsis tau tau tiav. Tsis tau lab npau kaus li na. Kuv thaij sab hauv tsev no peb saib xwb ces ib pliag kuv mam li thaij sab nraud peb saib os. Lawv sab dab tsi? Ob hnub peb ua sab no, sab no yog tsis yog daim no tom qab, daim no kuv xais tom qab. Yog, kuv xais daim sab tod ntej. Hnub peb xais, peb xais daim sab tod, hnub qab mas wb tib xais daim no, hnub qab wb xais daim no, wb xais tau ob hnub daim no, wb xais tau ob hnub daim no, ho daim no wb xais tau ib hnub. Lawv ua tau tiav na, yuav luag xum ntag na. Lawv tab tom ua coob kawg li. Tiav tam sim no, twb tiav tam sim los nyiaj tsis tau li, tsis paub hais li, tsam tias ib ob hnub ib ob hnub xwb, tos ntev kawg los tau nyiaj siv li. Lawv tshem txaj tej los pw hauv no tag, lawv los nyob hauv no tag. Lawv tsis xais, lawv tsis xais lawv ua yawg. Koj pom qhov ntawd, koj pom thaum peb ua yog tias tos thaum twg yuav luag tiav mam li xais tom qab hlo. Tias qhov ntawd koj yog lub kawm xhuav tib si, yog tsis tau ua. Tab tom ua koom rooj. Xauj tom no, xauj sab tom no. Hu, xyov tias lawv ua lawv dab tsi lauj hauv no. Ob hnub peb ces thaum lub 7 hli 8 hli thiab lub 9 hli peb ua rau na. Tej no tsis tau tiav li thiab, ob hnub no ces tiav tag. Tam sim no lub 11 hli na, lub 11 hli na, twb tsis tau tau tiav. Peb ua tau peb lub hlis ces ho mus tsev ces lawv mam ua na. Yuav luag tiav li qhov nej pom no na. No xwb, lwm zaus peb mam rov qab saib dua ntxiv na.